Wel, eigenlijk un biaha mas RCA ta organisa su Copa Don Elias Mansur. Esaki a organisa eigenlijk hopi aña caba na RCA, pero ultimo ultimo 2 aña despues di COVID nos no a organisa mas y e aña aki nos dicidi trece bek. Unda e campeonato aki semper ta worde haci eigenlijk den augustus, unda cu teamnan ta haya oportunidad cu ta inscribi pa test nan hungador. Ta un pre-season, pero e biaha aki nos a halia mas trempan pa juli, paso nos como club ta bayendo representa Aruba na Corsou Shield Cup dia 24 di juli. Anto nos a bisa, nos a haci copa prome cu nos bay, pa asina e teamnan tambe por test hungador, pero nos tambe por test con nos ta para como team. Tur ta hoofdklas. Dus esaki ta teamnan di hoofdklas, division, di team di division honor y di division 1. So vamos a trek lot pa e competencia aki cu ta tuma lugar. Ki fecha aki ta? Prome wega lo ta 4 di juli, cuminsando pa 7'or. Anto, ultimo wega di final ta diadomingo 4 di juli. Anto, e 2 weekend e weganan ta hunga. E weganan ta cuminsa 7'or, prome wega ta 7'or y di 2 wega ta 9'or di anochi. Tin RCS, nos tin Estrella, nos tin Unistars, nos tin Royal Fo, nos tin River Plate, nos tin RCA mes tambe, Caiquetio, cu tambe ta forma parti, y esey ta e team. Ta algo pa trece eigenlijk pa toch wanneer cu ta bin vakantie, tin ta keda Aruba, nos ta combina pa team eigenlijk nan keda den training. Ja, eigenlijk wat nos bin back tambe, nos a dedica e Copa Don Elias Mansur na cuatro persona, cuatro pilar di RCA. Uno ta Eric Gomez, cu hopi hende conoce, ta echt un pilar di RCA, ta un hungador di RCA y tambe ta den directiva. Tambe pa Carlos Dirks, tambe ta un hungador di RCA. Tambe pa Emilia Caster, cu ta miembro di directiva y un lijster, fundador di Lifida. Y por ultimo, defunto Janine Bergen, cu ta miembro di directiva y tambe lijster di tur division. Dus e ta un dedicacion pa nan, den promove nos yama famia cu nan ta, nos duna nan un plakkaat. Banda di esey, di invita pueblo entero, bin pasa dia alegre, bin apoya e team, si e team ta un tambe. Si bo gusta futbol en general, bin RCA, bin apoya nos muchanan. Nos tin bar bon surti, cu cuminda cu tur cos, dus tin sopi, tin hamburger homemade. Dus ora invita un biaha mas, pueblo entero, bin RCA den dia ey pa pasa un rato ameno. Team ta bon, nos ta bon prepara, nos ta bezig train hopi duro pa Shield Cup y manera bisa, esaki ta echt un test tambe di con leu nos ta para. By the way, just pa mi no lubida, entrada pa adulto ta 5 florin y entrada pa mucha lo ta 2 florin. Tur e placa aki ta usa pa nos recauda fondo pa nos club, pa asina nos por sigui eleva nos club.